Sałatka z soczewicy. Soczewica jest częstym gościem w mojej kuchni. Występuje w bardzo różnych kolorach. Do dzisiejszej sałatki używam soczewicy w kolorze brązowym. Soczewica jest również świetnym zastępstwem białka zwierzęcego. Jest bardzo fajną formą właśnie uzupełnienia białka roślinnego. Do dzisiejszego przepisu potrzebujemy około 2 szklanek soczewicy, cilantro lub pietruszkę, jeśli ktoś cilantro nie lubi. Potrzebujemy cytrynę, 2 małe cebulki szalotki, odrobinę czosnku, olej, sól, pieprz do smaku, no i kilka świeżych pomidorów do tego, żeby ładnie tą sałatkę podać. Soczewicę ugotowaliśmy w podwójnej ilości wody przez około pół godziny. Wygląda mniej więcej w ten sposób. Dodajemy posiekaną cebulę, pietruszkę, zmiażdżony czosnek. Odrobinę soli do smaku. Trochę soku z cytryny, świeżo wyciśniętego. I odrobinę oliwy z oliwek lub oliwy z pestek winogron. I całość dobrze mieszamy. Jak widzicie, sałatka jest bardzo prosta. Celowo nie podaję proporcji do sałatki. Myślę, że każdy według własnego gustu może ją doprawić większą ilością czosnku lub większą ilością pietruszki. Moja propozycja na podanie tej sałatki wygląda w ten sposób, że obcięłam z góry pomidor, z którego łyżką wydrążyłam dziurę i do środka nakładam wcześniej przygotowaną sałatkę. Zakładamy również kapelusik, do którego zrobiłam w środku dziurkę, wsadziłam kawałek pietruszki, możemy przykryć i mamy pięknie podaną przystawkę, na przykład dla naszych gości. Ten przepis, jak również wiele innych, znajdziecie Państwo na moim blogu wegetarianka.com.